Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th mɛ bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ breaking news mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Ɛ banɛ kulɛ ruac thi̱n tëëkɛ ko̱r mi ca lat ni wä tuɔɔk kä Mathiaŋ. Ɛ banɛ ruac kɛ kui̱dɛ gua̱a̱th wä kä Luŋ Cuki. Ɛ bi kɔn mɛn daan lɛ rɔɔdɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kɔr lɛ rɛn ɛmɛ. Ɛ kɛn kɔn nhiam mi ji̱ ram mi jɛ dit kä Nuer Online TV channel go̱rɛ jɛn wä jɛn dee subscribe kä dee notification bell dee jɛ tuany kɔ mi tëëk mi ci bɛ rɛc. Dee cua mal a cupi kä ji̱ gua̱a̱th daan ɛn pay la rɛc. Cu jɛ pär wee jɛn wä ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany kä bi subscribe. Banɛ lɛr ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ a gua̱a̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p daan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ɛ ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 17 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Ɛ banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ kuɛn. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam kä rɛy lɛr kä mɛn daan banɛ lat. Ɛ ŋa̱cnɛ jɛn wä ɛ rɛy wec kä South Sudan thilɛ mal. Ɛ lɛr nhiam ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ruac mi ca lat kɛ kui̱ Doctor Riek Machar rɛy wec kä Juba. Doctor Riek Machar ŋot ɛ luaak yieenä. Ɛn celebration ëë ca ŋa̱r pan kɛ cäŋ 16 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Celebration ɛmɔ ca jɛ dee ŋa̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p ran ca lat kɛ jɛ kɛ ram kɛl mi di̱t ni jɛn. Kä jɛn mɛn ca lat ɣöö dee ŋa̱r wa Doctor Riek Machar ram kɛl mi ca celebration ɛmɔ ca jɛ dee ŋa̱r. Ɛ tëë luaak yieenä. Ɛ dee jɛ kɔn luny dee celebration ɛmɔ ɛ dee jɛ ŋa̱r dee jɛ kulɛ luɔc rɛc ɛmɔ. Ɛ wan ɣöö ba celebration ba jɛ ŋa̱r kä ram kɛl mi public figure mi politician mi ci lät ɛlɔ̱ŋ rɛy wec. Ɛ kä South Sudan kiɛ kä ɣöö ba South Sudan ba jɛ jek ɛ wa cɛ gua̱a̱n ɣöö dee jɛ dee ŋu rɛy thi jiɛn kä wakä mi ŋa̱r kɛ ɛ party. Ɛ kiɛ kua party celebration kua jɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca kumɛ South Sudan ca jɛ go̱r kɛ jɛn ɣöö ba jɛ jek. Ɛ ɛn party nɛmɛ la celebration la jɛ la̱t kɛ ni ciaŋ kɛ cäŋ 16 kä pay 5. Ɛn gua̱th ëëdan ëë tuɔɔk jɛn ɣöö ba celebration ɛmɔ tuɔɔk jɛ. Jɛn ɛ ruɔ̱n 1983 ala 1983. Jɛn gua̱th ëëdan ëë ci South Sudanese ɛ ci dee ni kɛn diaal cikɛ ben gua̱th kɛl. Ɛ kä ɣöö bi kɛn jalap ni bi kɛn kɛ yua̱n mac rɛy wec kä Khartoum. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan la kɛn a celebrate kɛ jɛ kä ɣöö ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö nɛnɛ. Ɛ cäŋ ëëdan ëë tuɔɔk nɛ ɣöö bi nɛy ɛ kɛl kiɛ bi nɛy kumɛ South Sudan bi nɛy ɛ jek. Ɛ jɛn 1983 ɛmɔ. Ɛ Doctor Riek Machar ɛ ram kɛl mi di̱i̱t mi ca jɛ dee woc ɛ kä ca jɛ dee ɛ pal jɔɔr kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca lat kɛ jɛ ko̱ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn lät kä mɔ ɛn ɣöö ba South Sudan ba jek ɛ jɛn puɔ̱nydɛ ci mɛn daan ŋäc kɔnɛ. Ɛ jɔw mɛ dɛr wä kä yɛ kɛ kui̱ Doctor Riek Machar kɛ jɔw daan ca lat. Ɛ canɛ wä kä lɛr diɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ ɛ riɛk ɛmɛn ci tuɔɔk ɛ ban jɛ nyuak kɛɛl. Ɛ riɛk ɛ ci tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ ɛ riɛk ɛ daanɛ ci tuɔɔk kä Mathiaŋ County. Ɛ ca lat ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Mathiaŋ County. Ca lat ɣöö ci ja̱a̱ŋ cikɛ Nuäri kɛn kɛ mak kä Mathiaŋ. Ɛ lo̱ na ko̱r ɛn täämɛ kɛ jɔw daanɛ ca lat ɛ wa ja̱a̱ŋ bi kɛn kɛ rɛy wec ɛn cual kɛ Guel Guk. Ɛnɔnɔ. Ɛ la Mathiaŋ tëë piny ɛ Maiwut dee kɔn lar ɛn ɣöö kɛn ti diaal tëëkɛ piny Maiwut ɛ kiɛ Maiwut tëë gua̱a̱th ci mi nɛn kɔn Maiwut ɛnɛ. Okay. Ɛ Luŋ Cuk tëë somewhere there ɛnɔ, ɛ let me see, Luŋ Cuk ɛnɔ, okay, Luŋ Cuk, South Sudan. Ɛ okay. Ɛ dee kɔn nɛn ɛn ɣöö Luŋ Cuk tëë somewhere there. So ɛ Maiwut ɛ jɛn gua̱a̱th dan ɛn ɛ tuɔɔk ti̱ti̱ tuɔɔk kɛ thi̱n. Ɛ duundɛ ɣöö kun a lɔ wä nyieny kä Mathiaŋ ɛ jɛn gua̱a̱th dan wä ko̱r wëë tuɔɔk thi̱n. So ɛn ko̱r dan ɛn tuɔɔk ɛ cɛ tuɔɔk kam ɛ Nuer White Army ɛ kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ wa ja̱a̱ŋ ci wä riɛn thol ɛ kä cikɛ ben ɛ rɛy wec ɛn dan ɛn te Nuäär tekɛ thi̱n kä Mathiaŋ ɛnɔ. Ɛ kɛ jɔw mi ca lat ɛ wa cikɛ wä thi̱n bä mɛ nɛy tin kɔn in jiɛn kä Pagak. Ɛ la Pagak ɛ ti ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n wa cikɛ jiɛn. Ɛ ca go̱r ni ɣöö ba kui̱c mi kɛɛliw mi thiek kɛ Maiwut ɔ. Ɛ gua̱th dan ɛ ti nɛy ti kɔn ti la ji̱ SPLA-IO tekɛ thi̱n kɛnɛ ŋuɛ̈ni Nuäär kɔn cuŋ kɛɛl. Ɛ kiɛ ŋuɛ̈ni Nuäär in go̱r jɛn ɣöö dee Nuäär dee kä gaŋ. Tin cuŋ kä kumɛ SPLA-IO bä ca lat ɣöö kɛn diaal ba kä joc ɛ rɛy wec ɛmɔ ɛ kä Luŋ Cuk Mathiaŋ kɛɛliw ɛn gua̱th mɔ kɛɛliw ba jɛ kɛp. Ɛ kumɛ Kiir Mayardit ca jɔw mɔ ca jɛ lat. Ɛ wa ɛn ram mi mɔ guur ɛ Doctor Riek Machar ɛ kɛ jɛn gua̱th tɛmɛ ca jɛ go̱r. Ɛ nɛy tin kɔn tin la ja̱a̱ŋ ɛ kiɛ nɛy tin kɔn tin mɛt kɛɛl ɛ kɛ kumɛ ja̱a̱ni. Ɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛy ti ŋuan mɛt kɛn kɛ kumɛ ja̱a̱ni rɛy wec kä Juba. Ɛ kä nɛy tin kɔn in ja̱k kɛ dec. Dec ɛmɔ ca jɛ ja̱k ɛ wa tɛmɛ ko̱r cɛ rom kä ko̱r ɛmɔ tuɔɔkɛ kä Mathiaŋ. Ka̱n kulɛ lat ɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ ɛ tëëkɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ kɛ lia̱a̱m mi ci tuɔɔk thi̱n, but mɛn ca lat ɛ wa ko̱r pay tuɔɔk ɛn tɛmɛ. Ɛ jɛn mi kual go̱r ɛn ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl ɔni. Mi cɛ all the detail cɛ kɛ ŋa̱c bä kɛ nöŋ yɛ ban mɛn cä liŋ kä ca lat wa ko̱r cɛ tuɔɔk kä naath bi kɛn kɛ guɛl guuk. Ci kɛn ma thia̱ŋ kɛn yuan mac. A jɛn guɔ̱ɔ̱rdan a tuɔɔk but tëëkɛ rɛm ti ca liŋ ni kɔr gua̱th ëëdan wa kɛn tëëkɛ dee duɔ̱ɔ̱p ni jiɛn kɛn kä Pagak kä wa jiɛn kɛn kä wi̱c ɛmi ala Maluth ɛnɔnɔ. Kiɛ wi̱i̱ diaal ti ɛ wee kä cay ni diaal ɛ kɔn tin cuŋ kɛl kɛ Kiir Mayardit ɛ wa ɛn ɛ gua̱th ɛ ti kumɛ SPLA-IO thi̱n ba jɛ yi̱k yuan mac ɛ nyɔk mi di̱t ni jɛn. Ca lat ɣöö kɛn ka̱n ti ni Nuääri diaal ɛnɔnɔ ba kɛ yi̱k däk. Ɛ kumɛ Kiir Mayardit jɛn jɔwdan ca lat canɛ ŋa̱c mëëdan ɛnɔ lo̱ŋ cuk. Kiɛ kɛ gua̱th ëëdan ca jɛ kɔn duac mac ɛn ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛ rɛy nhial ɛn tämɛ cot tɔ̱ ko. Cikɛ ben kɛn ja̱a̱ŋ ɛ ci ko̱r mɔ cɛ nyɔk mi loc ɛ thi̱n. Jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱dɛ nyuak yɛ kɛl ɛ bä lɛn ben kɛ gua̱th mɛ tɔt ko dɔ̱ŋ mi cɛ lɛr kɔ̱kiɛn cɛ nyɔk jek kɛ kui̱ mɛ naan tuɔk ma thia̱ŋ. But right now thilɛ full detail about tin kɔn tuɔk. But cɛ ŋa̱cni mɛ naan ca post kä social media. Bä lɛn luny jɔk ɛn bia tekɛ mal, bye bye.